Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Yang saya muliakan saudara pengurusi majelis yang juga pengurusi surau ini serta ahli jabatan kuasa surau, tuan-tuan imam serta bila-bila, bapak-bapak, ibu-ibu, anak-anak sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Marilah kita bersama-sama manjatkan syukur kepada Allah SWT dengan limpah dan kurnianya dapat kita jumpa pada malam ini dalam satu majlis ilmu ataupun majlis perkongsian pengalaman seorang bekas patri Kristian yang tertarik ke agama Islam. Tuan-tuan sekalian, apabila saya lahir di dalam satu keluarga Kristian Katolik, seorang patri Prancis tuang air sejuk atas kepala dan beri saya nama dalam agama Kristian Katolik selepas 8 hari. Lepas 8 hari mesti bawa anak-anak ke gereja dan patri akan beri nama baru. Semenjak itulah saya mengikuti ajaran-ajaran Kristian Katolik. Dalam agama Kristian ada macam-macam mazhab. Mungkin tuan-tuan tahu, tapi ramai yang saya bincang mereka kata mereka tidak tahu. Mereka anggap agama Kristian satu saja. Mungkin betul lah, agama betul satu, tapi mazhab hampir 490 mazhab, dan semua mazhab tidak ikut ajaran yang sama. Tapi mereka pegang kepada satu buku yang mereka kata adalah Alkitab ataupun Bible. Bible orang Protestan ada 66 buku. Bible orang Katolik ada 73 buku. 7 buku lebih. Mereka ada perjanjian lama dan perjanjian baru. Perjanjian lama cerita tentang Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa AS, semua diceritakan dalam perjanjian lama. Perjanjian baru, latar belakang Nabi Isa AS, sahabat-sahabat beliau, tentang Maryam, ibu kepada Nabi Isa AS, dan Paulus, 27 buku. Orang-orang Kristian, mereka anggap ini datang dari Tuhan dalam bahasa Inggris. Hari ini saya mau bongkar rahsia. Bible ini tidak turun dalam bahasa Inggris, juga tidak dalam bahasa Latin, walaupun dekat Vatican, tempat Pope diam di Rome. Ada satu Bible lama, nama Bible Codex Vaticanus, ditulis dalam bahasa Latin. Ada setengah-setengah patri fikir itulah Bible asal, sedangkan nabi-nabi dulu tidak pernah cakap bahasa Latin. Itu Bible tidak Vatican dalam bahasa Latin. So, mana asal usul Bible? Nabi Musa AS diberi wahyu oleh Allah SWT, dan beliau ceritakan kepada sahabat-sahabat beliau dalam bahasa Ibrani. So, Bible ditulis dalam bahasa apa? Asal-asal bahasa Ibrani. Di sana Allah disebut dengan nama apa? Elah.
E-L-A-H, Elah. Elah itu Tuhan yang cipta dunia. Tapi orang-orang pakar dalam bahasa Hebrew, dia kata Elah itu kalau sebut dengan Tuhan Elah tidak respect, mesti ada the respected Allah, Elahim ataupun Elohim. Ini dalam bahasa Ibrani. Zaman Nabi Isa alaihissalam, dia tidak cakap bahasa Ibrani, dia cakap bahasa Aramaik. So New Testament ataupun perjanjian baru dikarang dalam bahasa Aramaik, bukan bahasa Latin, bukan bahasa Inggris. Dalam bahasa Aramaik, Allah disebut Elai, E-L-I, Elai ataupun Eloi. Kalau ada tuan-tuan pernah baca Bible dalam bahasa Inggris ataupun bahasa Melayu, ayat ini tidak akan ditukar sebab itu keluar dari mulut Nabi Isa. Apabila mengikut ajaran orang Kristen, apabila Nabi Isa alaihissalam disalib pada Good Friday, besok hari orang dunia Kristen Katolik ada hari penyaliban Yesus, Good Friday. Waktu dia di atas salib, dia pun panggil Tuhan, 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 tolong saya. Dalam bahasa Aramaik, dia kata Elai, Elai, lama sabachthani. Kalau Yesus itu betul-betul Tuhan, kenapa dia minta Tuhan tolong dia? Ini satu pertanyaan. Okey, ini tentang Bible. Sebab ramai orang yang keliru. Mereka fikir dalam bahasa asli pun disebut nama Allah. Sebab itu orang-orang Kristen semua mau pakai nama asli, nama Allah. Itu tidak betul. Dalam bahasa asli, nama Tuhan dalam bahasa Ibrani Elahim. Dan nabi-nabi yang disebut pun dalam Bible disebut dengan I.M. Kalau Muhammad, Muhammadim ada disebut. Tapi orang Kristen tidak mau beritahu orang Islam dalam Bible dia ada nama Nabi Muhammad. So dia tukar. Dalam translation dia kata orang yang tidak pernah bohong akan datang. Dia tidak sebut Muhammadin, translate Muhammadin dengan orang yang tidak pernah bohong akan datang. Orang Islam tahu siapa itu yang tidak pernah bohong, tapi orang ramai di luar sana mana dia tahu orang yang tidak pernah bohong akan datang satu hari nanti akan bawa satu ajaran tentang ketuhanan. Okey, ini cerita latar belakang sedikit tentang Bible. Manalah tahu tuan-tuan akan ditanya, betulkah kita boleh suruh orang Kristen pakai nama Allah sebab itu sama? Kita mau beritahu bahawa Bible asli. Jangan bawa Bible bahasa Inggris, bahasa Indonesia, bahasa Malaysia. Nabi-nabi dulu-dulu mana ada cakap bahasa Inggris ataupun bahasa Indonesia Malaysia. Bawa Bible dalam bahasa asli. Baru kita boleh tunjuk dalam bahasa asli Allah disebut dengan nama Elah ataupun Elahim ataupun Elohim. Okey. Saya ini dulu waktu saya di bangku sekolah tidak pernah belajar bahasa Aramaik ataupun bahasa Hebrew. Saya buka Bible dalam bahasa Inggris. Saya baca dan padri kata Tuhan itu satu. Ada anak boleh nampak? Bila padri dalam gereja ajar tentang akidah, tauhid, dia kata Tuhan dalam agama Kristian satu. Nampak? Satu kan? Adik, berapa? 3. Pandai tak? Tapi tanya budak-budak Kristen di gereja, dia kata ya lah betul. Bila padri kata Tuhan itu satu, satulah. Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Nabi Isa alaihissalam digelarkan dengan Tuhan Anak ataupun anak kepada Tuhan, dan Tuhan Roh Kudus. 3. Kalau saya tanya padri, tidak masuk akal. Mana boleh Tuhan Bapa, Anak dengan Roh Kudus satu Tuhan?